Haino hai jotono lamsogo, chwng tini khe nailainai chini mobile ni storage full hinwi phunuk phunukmani problem no bai khe solve khaina nailainai. Video no pairwi nai thangdi, video no pairwi naiya khe ta thangdi, skip rok ta khaidi, hwnkhe nwng setting rok buchiya khe painai, jai khe naidi. Naibaimani pore o nwng chajakha hwnkhe subscribe, like, comment, share khaidi. Hwnkhe chwng tabuk nailaisinai, first o thangdi, nini My File hinwi tongnai, nini phone o, or jaga o thangdi. My File hinwi tongo, or jaga sindi, or jaga sing hwnkhe naidi oro nini internal storage hinwi tongnai, oro thang hwnkhe naidi or jaga samung nangya file kwbangma no tongo. Audio books 0, 0, notification 0, 0, 0, omo hai kwbangma tongo, file samung nangya. Bo haino delete khai rohorgradi swkang, omo hai je 0 0 gwnang, bono thung delete khai rwdi, ma rewi nini phone ni je omo haino thung delete khai rwdi. Omo hai je 0 0 gwnang no thung delete khai rwbaigradi. Hwnkhe nini space wng thang rwnai. Thung khai rwdi or jaga o je 0 0 no, omo hai 0 0 no. O mungsa chukya, blank se bo. Bisingo mungsa kwrwi, bo haino thung delete khaidi. Boni pore kaisa setting paigerlaha, boni pore tei kaisa setting, tei kaisa setting hwnkhe thangdi. Or jaga o no tongkho, oro file o no tongkho, ai file o thangphidi, file o thangwi nini ayang tola naidi, scroll khaidi hwnkhe hini recycle bin hinwi tongnai, or jaga o naidi. Je nwng delete khaimani thungno oro phaiwi tongo, video, photo thungno, or jaga o touch khaidi, or touch khai hwnkhe phainai recycle bin no twma twma tong. Tabuk delete khaimani bono thung delete khai rwphidi oro jaga. Oro jaga delete khai rw hwnkhe permanent delete wngsinai, bo tei oro tongliya. Oro bo delete khai rwdi. Tei boni pore naidi, oro jaga boni tola tongkho, oro jaga haphidi, oro twma tong naidi. Oro jaga halang khe naidi, internal storage 81% use wng tong hani. Naidi, oro 52.21 GB use wng tong ha, 64 GB o. Hwnkhe oro jaga boro boro MB kwbang chai tong naidi, image bwswk, video naidi 5.25 GB. Hwnkhe chai tong hi, boro jaga jaga MB kwbang thangwi tong. Oro jaga o ses tongkho naidi hi, recycle bin no 6.91 GB, mane 7 GB ni kwlai oro recycle bin no chawi tongmani. Hwnkhe bono oro jaga naidi tola o tongo hi recycle bin. Naidi hi gallery o naidi. Omo je ang delete khai rwmani oro tong rwmani se naidi. 7 GB hi. Oro jaga se mangana hai chai tongo hi. Hai mangana oro se MB thang tongo. Hwnkhe bono oro touch khaiwi omono thung delete khai rwdi. All delete khai rwdi oroni. Delete oi rwdi. Naidi oroni thung delete khai rwha. Naidi oro jaga tei phuru naidi bwswk 81% wngwi tabuk 70% use wngwi phaibi naidi hi. Oro jaga o naidi, oro jaga bo hi 45 wng pailha naidi. Bwswk kwbang bo chini RAM bari phikha, mobile ni RAM. Haikhe khaidi. Haikhe naidi, bwswk bo free wng thangkha, phone ni storage, internal storage. Oro jaga message bai no tongkha hwnkhe nini delete khai rwdi, thung pore oro no all o delete khai rwdi, select khaiwi delete rwdi oro. Hwnkhe nini free wngnai internal storage. Hwnkhe naidi memory, omo to internal storage. Hwnkhe memory card o bo nwng khainai hwnkhe, haikhe nwng khai rwdi thungno. Hwnkhe kainwi setting pailaha. Hwnkhe tei kaisa setting nailai phinai. Tei kaisa setting hwnkhe nini Google Play Store o ma thangsinai. Google Play Store o thangdi. Oro jaga nini profile nuknai. Oro jaga o saka o, oro jaga touch khaidi. Oro touch khaimani pore naidi oro Manage Apps and Device hinwi tongnai. Oro jaga touch khaidi. Oro touch khai hwnkhe naidi oro Manage hinwi tongnai hi. Manage o thangdi, Manage thangwi omo khe je install khaijak. Bo hwnkhe oro thung phainai naidi. Hwnkhe je install khaiwi nwng delete khai rwmani. Ani net off, net on khaigra. Taisa net on khai khainai. Haiphidi nini profile hadi, oro manage apps and device o hadi. O jaga manage o thangdi. O jaga installed hinwi swijak tongo, o jaga touch khaidi. Oro khe not installed, o jaga o hwnkhe nwng install khaiwi nwng delete uninstall khairwmani. Hwnkhe o jaga thung tongo naidi hi. O jaga tongkha bono bo thungno nwng select khaiwi, age select khaiwi thungno o jaga o hi tong saka o naidi hi cross khe rwjak. O jaga o delete khai rwdi, o jaga o remove khai rwdi. Hakhe thungno hakhe mari khai rwdi. Hakhe nini phone ni storage free wngnai. Hwnkhe tei kaisa naidi, kisa video lognai nai tongdi. Tei kaisa hwnkhe o jaga swidi. O jaga swidi. Storage hinwi swidi, search khaidi, storage, storage hinwi phaidi, o jaga naidi, storage, o jaga touch khaidi. Oro touch khaiwi, tei se phunukmani bo oro jaga o naidi delete wngjak, oro bo check khai naidi, nwng ayang delete khai hwnkhe oro jaga nini bomo bisi kwbang bo oro large file bomo MB kwbang chai tongo bo phunugo. Tei kaisa check khai naidi, memory check khaidi, memory type khaidi, oro jaga hadi, checking tong naidi, oro bo clean khai naidi. Lai naidi, oro jaga bo clean now hinwi rwi tongo naidi hi, clean now plus 1.1 GB. Oro jaga ni clean khaiya hwnkhe 1.1 GB nini storage free wngnai naidi, oro jaga bo haino clean khai naidi. Hwnkhe nini phone storage free wngsinai. Khai naidi. Haikhe khaiwi nwng khaina langkhe nini phone ni storage ni full hinwi phunukmani problem oro naidi. Haikhe thungno thik wngnai, nwng test khai naidi, check khai naidi no je ang sa samani no. Haikhe nai naidi. Hwnkhe video no chajakhe like, comment, share, subscribe khaidi. Tei bo omo hai nangmani chwng bwskango salai phinai. Tinini bagwi aswkno, jotono hambai.